Wel, mae'n bleser pyr gyda i gyflwyno'r eitem nesaf chi. Ers iddyn nhw ymddangos ar lwyfan Noson Lawen, tua blwyddyn yn ôl rwan, maen nhw wedi creu y fath gyffro a chynnwrf y myd cerdd dant Cymru mewn anhygoel. A da chi'n mynd i gael cyfle i weld pam rwan wrth i mi ofyn i chi groesawu Meibion Llywath. Diolch yn fawr. Dyma ni yr hogia yn ôl roedd blwyddyn gron yn canu'r hen menillion ond gwisg sy'n newid sbon mewn crysa polo a jeans godin wel dyna'r trend y dyddiau hyn. Rhaid cadw curiad cyson a rhaid i chi gael gwynt i gario bob un brawddeg hir neu chewch chi'n mynd i'r Steddfod sir. Ac ydy mae'r alawon yn swnio i gyd r'un fath os ydy'r gan am farw hamredig cae neu gath ond dyddiau yma ambell dro cewch geta wef o faff i so. Os canwch am y gwcw, mae'r rhaid cael deinod clir, ac ewch am nodau isel pan fo annau yn y tir. Mae'r llygaid angen bod ar gael wrth ganu'n bert am fwynder mai. Ond cliwch i'r pennill ola, rhaid dal yn ôl am sbel. Mond adeilad un raddol, ac yna give 'em hell. Rhaid clywed hon drwy fryn a phant, felly mae gorffen bob cerdd da.